Abande bagotora okoigwa gokwana na obwenenu, ng'a ng'a tori maega. Ng'a aria bono gaki onye twa onye mwatoire onye mwatoire onye mwatoire oborai, ng'aki naende torabatebie ng'a rima amafuta iga, mobwate nonye chinguru chiokorema? Onye chi'endagera chioka nchikoreti ki? Nchiiyo. How can you tell us that we, we drill our own what? Oil. Your Excellency washindwe. Eh? Washindwe. Tuombee Mungu aguze roho zao, wasikuwe na kiburi ile wako nayo, kwa sababu is wrong. You should explain to us, yes, the world is not easy nowadays. How you have come to to do what you are doing rather than eating and vomiting at us. Iga abanto baminto inche ntaete mbasabere ng'aki inwe mobeke omokia. Aiga ekorokwa Agricultural Training Centre, ATC. Inwe abaibori rogoro gari etobwate ebimeri twabekire bia bia avocado elfu mia mbili hamsini. Gaki, nyora nonye nebimeri ikomi bia avocado, hash ya avocado, sumeka. Abanto natebeti mwaka 2019, 2018, 2018, 19 bari naete ebimeri biria bibere ikomi bande bakaenda bakagora. Bono iga onde bwensi osumegete emete hamsini ogesire ritang'ani 300,000. Chiakinire baonire. Nkobasaba ng'aki Asher kadi echi intwe ntoche toenane, buna kwarwa bogirango, buna kwarwa bogetutu, kwarwa bomachoge, kwarwa bobasi, goika iga iga. Taete ngosaba, rituko eri ekero tokoenana, inchu naende. Inki boi, genda sweka, lakini gokonyora chisiringi ikomi, menta. Gochia motwe na Nyasae kagwancha emiaka ebere iga, nabo okonyora chiabeire, tokonya kogania osaberere omonto onde bwensi. Ebinto biogosabera nebibe. Ase bigokora koba richara? Ee bono. Igo amang'ana ya avocado ntobwate, amang'ana ya amatoke, amatoke ntoche twanse abamura mbare iga iga ba Nyasaye akonya, abamura babere abagere iga iga, noyomo omomeru. Yes, bakabua milioni mia moja arubaini chiokorosia efactory yokorosia diapers, not diapers, sanitary pads. Sanitary pads ng'aki togochia ekegusii? Ebitambaa bi'obochenu. Aye nomonto omong'aini oche obe translator yane igoro iga. Ebitambaa bi'obochenu bi'abang'ina gose bia aba- abasubati. Ng'a nabo bikorosigwa korwa ase ritoke. Moroche buna ritoke orarusie ritoke omorega bwoma twarusia gento kieke gose nabo togo ntori korosia chingori korwa egento buna ekio. Emanye goetigwa emashini ime esokie egetambaa abang'ina bagotumia. Igo tari abang'ina abanene mbari gotumia na abang'ina abake na abana abake. Ee. Ekero amatuko abo y'omochie. Igo egento nkeri naki amatoke igo ntoche twanse naende gosangereria nabo torarosie obosociety boke iga. Naende egento nkeri naende kende togokora. Coffee, ekahawa yaito twanyeiranirie nkoenana tore ebimeria naende naye nyore ebimeria beka nonye emete emerongo ebere. Gokonyora chishilingi ikomi korwa ase ritoke, naende kwanyora echinde korwa riria ekahawa, naende ritoke ne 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 avocado nekorete ki? Nero. Gasi teiyo, namauga. Amauga abanto baito ba Ichuni, Kiamukama, ah, Nyacheki, ba Central, ah, Bomachoge bwa rogoro, twaenanire embego, abanto mbagenderete gosimeka. Toigwanaine? Amang'ana ye chinyagitari, nanyorire chinyagitari chiaito echire bobe, nchianya koakwa nonya nerangi.